Jotono lamsogo ani blogo tabuk wngkha tok tuk khaja hinui kaisa bolong tongo o dunguro hasigo sokpaijak bwswk kuchung naisik di tabuk ang belai kuchugo kajak tamni bagui hinkhe kaisa manui kaham tongo o manui kaham no phungna bagui leng thaka kobo mo hingke gandrui no bahai ke khol gandrui no bahai ke khol nongno phungnai gandrui no bosong komoi hatona hingkai obo haike sin hodi deke kaisa kaisa ke khakdei deke khagui khol kaham ke din logui sai mano obo haike ma kholai ta bolok khong sakagui kholdei tep tong khoro omayo purai ko harwak sase kajak ang obono kholna nagui oboni kaisa upokarita tongo mane chakha hingkai mokol ni power rok bario mokol rok kaham nogo berend rok thik khaio mono chadi oboni sago sar sarabla moto haini bagui bini sago onek vitamin dong haisi obo haike khongni kholma sengka phaisa hingkutei phaisa hingkutei phaisa naikata eksa tongkhu obo kholnai damni mono 1G kokbai kai gande ki de tamo hino amaso kamo sasung maya phangtam ni pharisa pura thik tong tep tong khoi sakawo ang masuk thanglia sakawo onai kharwak ni tabuk ang ongkhonai omayo tabuk ang ongkhona bagui lama sikrika bakin masya ko om tiki kai nanti ay pa tabang khuchikrana erpore video khaipine tabuk khang tolao sokpaikha bwswk kuchung haidi i sakao thangaisa ang gandri kholaio ani bwswk kuchuk ang tonga bai onek suko yang hingkai kisa phungnai dungur iko obong hokena dungur tolao kuthuk ang habliya ang tabuk bag khainai watini jora ongke motoi ranja haisi o tabuk wati kring bagui 13 gram prajak tabuk tekha jaga phunungnai muya phaima jaga wa bosong sikon sasare haipano aro muya phatisa lai man nongkha phaitonga jaga thak aro thanai ang lengman bagui thangmai ang rota metrek matra angjak talgarago tam nang bake harping hamle tabui ko hasamo kanang kuso ko kai hadi mahan yak kringe aya sok pai ke oma thikra hanang bake ni badi ke muya sok nunu pa khela nadi aya ini kita muya sana sang badi badi muya sana yang kai ses kai jeng manja gulo tangmai obostha obo haing nai bosong ar yang tichok tong nang ni iko obo khai sakani muya kakrang tong sakani hingkai tolani muya phungnai boroni kari sibe kya koto tika sok nasi tu
tong bazaga tong lama sekerika wah pare orang sok kena ta busuk muya korom nasik di muya korom iko wah super suka tinggal mau dipotong gay asyik pura awan dulu kain nih bantah kisah mau sedang kainnya tabung bus lebih enggak mau korom enggak thong aja sih masuk kisah pai hai dharma kai dharma go back mitra apa tuh le rock apa no gunungnya ini kalau mau wandang belakang iya ayo wandang ini udah nanda iya kamu sih mana dia kubunnya sawan ta kubunnya sama saw itu tuh saya pikir kan watik lek muya faidi muya besar sana nih kormo tuh bayu perhit kai ini masa batang masa bari thaya kota kai drop sih komo thangnya kok kam kai babu rok tong bolong बहुत चालू है जी मैंने के गाना दिया है ना और दे आया tamang na di yar torman to sugale mo pura ha besing ita lai phangsa khai tam ang hingai sagro furu nda lai phangsa khangkai moya saman yo vitamin tongo mate manai kaham gandrei sa khangkai mokol ong ni bagai belai kaham bukur ong ni bagai bawa kaham pu mokai mui morong mangkha mui morong sa khangkai tamang kai sini sori ni je thui rok poriskar khlaio hangkai tei sini shokti rok bari rok ta moja khangkai tabuk helep nai para helep ka mau tadi mau telepon komunikasi atau mau kah berla ada ini gitu sih ya itu saja ini udah kunata mau ya kok tadi mau sepat lah ya sempok iya jotono nubai khana जों मुया फाइतुमानि हासगनि दाबुखाय संजाक ika mokhai muya wandro obokhai haipung bwsului bantari bui mosteng khaijak motomani
mày quá tay này cái ra đi ý của sana bagai asuk tok khai sunggutan calai này pal khai ý có abang pulung tiwa sana bagai dia di ingjak nang sana musong khai kena deh hai sana musung nang nar ni merang bin merang ho đi ý có tak sung salai này